So oedd e'n brofiad arbennig iawn ar ymwneud y tri o ni yn chwarae tri o'r bobl mwyaf tyngenfennol yn y cyfnod yna oedd wedi dwy'n perswad y Llywodraeth Thatcher i newid y meddyliau am y sefydlu sianel Gymraeg. O'n i'n gwybod am y triawd yma oedd wedi dwy'n perswad fel ni'n gweud. Gio Williams wrth gwrs oedd Archesgob Cymru. O'n i'n gwybod amdano ge, a un o'r ffigurau dylanwadol yn y byd crefyddol Cymreig, a fel oedd yn gweud fe oedd yn cynrychioli cyngor y glwysi Cymreig. Fe mae'n digwydd, o'n i'n lwcus dan had yn wynidog, ac mae'n mrawd yn hanesydd, oedd yn mrawd yn cofio yn had yn sôn am Gio Williams. Oedd e'n eitha eangfrydig o rhan i grefydd er bod e'n dod o'r ffydd. Fel oedd e'n eglwysor, ond oedd e'n eitha hyblyg o ran cryfyddau Cymreig, anghydffurfiol Cymreig. Fel yw'n gwneud am y cyfnod, oedd e'n gyfnod mor helbilus yng Nghymru. A fi'n credu oedd e'n bwysig iawn o ran Llywodraeth Lloegr, Llywodraeth Geidwadol, bod na rhywun mwy pragmataidd wrth y lliw fel Willie Whitelaw sef ysgrifennydd gradol, sef ysgrifennydd cartre. Petai fe ddim wrth y lliw, falle fe pethau ddim yn mynd i gweithio mas mor gloi, dwi'n meddwl. Oedd e yn wleidydd craff o brofiad mawr iawn, wrth gwrs. Oedd e'n lwcus iawn bod e wrth y lliw ac oedd e'n nabod rhywun fel Gwynfor Evans ac oedd e'n effoch y beth i bobl syddylwyr i. Doedd e'n trial gweud, o, falle na fi wneud hyn. Oedd e'n benderfynol bod e'n mynd i fynd i ymprydio dros y sianel oherwydd torri addewid. So pan ydych chi rhywun fel na sydd yn heddychwr yn penderfynu neu rhywbeth fel na, mae hwnna'n rhywbeth eitha mawr a pawch chi'n meddwl am y cyfnod. A falle gyda pobl arall mwy styfnig, falle byddwn ni ddim yn styfnig yn siarad am ffilm. Ynglyn ag Esbydwrac, dwi'n gwybod.